Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hadirin sidang Jumaat yang dihormati lagi dimuliakan, setiap hari ketika melaksanakan solat yang fardu ditambah dengan yang sunat, kita tidak melupakan satu doa yang agung, doa yang terdapat dalam surah Al-Fatihah, doa yang berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus, bukan jalan yang bengkang-bengkok, tetapi jalan yang lurus yang membawa kepada destinasi yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang dimaksudkan sebagai jalan yang lurus itu? Kita tidak mungkin mengetahui tentang jawapannya jika tidak merujuk kepada Al-Quran yang Allah turunkan. Disebabkan Al-Quran merupakan peta hidup mukmin. Peta hidup mukmin ini tak dapat dibeli di agensi-agensi pelancongan. Ini peta agung. Ia peta daripada Allah, ia peta kurniaan Allah. Siapa mahu sila ambil, siapa tidak mahu dia rugi. Itulah peta Allah yang bernama Al-Quran. Al-Quran lah yang mengajar kita tentang doa supaya kita sentiasa berada di atas landasan yang lurus. Landasan yang lurus itu diberitahu secara mendetail oleh Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah pada hari ini umat Islam, terutamanya di negara Malaysia yang tercinta ini, jangan sekadar berpuas hati dengan mengaji Al-Quran. Jangan sekadar berpuas hati menjaga huruf-huruf dan dengung-dengung ketika mengaji Al-Quran. Sewajarnya kita mengaji dan mengkaji. Bila kita mengaji ataupun mentilawah Al-Quran, kita melaksanakan ibadah yang amat baik. Ia akan mendatangkan keberkatan daripadanya Azza wa Jalla, dan ia memberikan sebuah ketenangan yang sentiasa kita cari dan kita kejar. Tilawah Al-Quran ataupun mengaji Al-Quran ibadah yang penting. Tetapi di samping kita mengaji, hendaklah juga kita mengkaji, supaya selepas kita mengkaji itu kita memahami apa yang perlu kita lakukan dalam kehidupan yang sementara ini. Apakah mindset yang perlu ada pada mukmin? Apakah dia the do's and the don'ts in Islam? Apakah perkara yang dilarang dan apakah perkara yang diharuskan dalam beragama Islam? Apakah nilai-nilai dan neraca yang perlu kita jadikan sebagai nilai neraca kita ketika menilai ucapan pemimpin, ketika menilai ucapan manusia, ketika mendengar khutbah, ketika mendengar ceramah? Apakah neraca dan nilai yang perlu kita gunakan untuk menilai kesemua itu? Kesemua itu hanya boleh dijawab kita memahami, yaitu mengkaji Al-Quran. Benarlah Allah dalam surah An-Nisa ayat 82. Allah berfirman, afala
mereka tadabbur Quran? Tak maukah mereka tadabbur Al-Quran? Imam Ibn Katsir dalam kitab tafsir beliau yang agung yang bernama Tafsirul Quranil Azim menegaskan, tadabbur bermaksud memahami dan juga mendalami isi-isi Al-Quran. Sekaligus Allah sendiri mahu kita umat Islam bukan sekadar mengaji, walaupun mengaji itu baik, tetapi Allah mahu juga kita mentadabbur, iaitu mengkaji Al-Quran. Dan selepas kita mengkaji Al-Quran, kita bakal memahami insya-Allah arti siratul mustaqim. Kita bakal memahami maksud jalan yang lurus. Rupa-rupanya jalan yang lurus itu bukan sekadar jalan di dunia, tetapi jalan duniawi merentasi ukhrawi. Al-Quran mengajar kita tentang sebuah doa agung yang terdapat dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 201. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Dan ada dari kalangan manusia mereka yang berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami kebahagiaan di dunia dan juga kebahagiaan di akhirat, dan jauhkanlah diri kami daripada azab api neraka. Dan bagi mereka ini ada bahagian dan nasib berdasarkan apa yang mereka usahakan, dan Allah Maha cepat pembalasannya. Itulah yang Allah sebutkan dalam Al-Quran jika kita memahami ayat-ayat yang telah dibacakan tadi. Sekaligus peta Allah merentasi duniawi menuju ukhrawi. Rugilah manusia yang hanya mementingkan perut dan kocek. Rugilah manusia yang hanya mementingkan makanan yang sedap, keuntungan yang lumayan, dan dia melupakan tentang kepentingan akhirat. Dia hidup di dunia demi dunia. Manusia seperti itu manusia malang, manusia rugi. Sebab betul Allah mengatakan hidup ini bukan sekadar duniawi, tetapi duniawi dan juga ukhrawi. Sebab itulah orang yang berjalan di atas jalan yang lurus, dia mau dunia, dan lebih-lebih lagi dia mau akhirat. Mengapa lebih-lebih lagi dia mau akhirat? Sebab dia faham firman Allah, sebab dia faham kalam Allah. Antara kalam Allah itu berbunyi, walal akhiratu khairun wa abqa. Dan sesungguhnya alam akhirat lebih baik dan lebih kekal abadi. Sebab Allah mengatakan akhirat lebih baik, maka lebih-lebih lagi dia mau akhirat tanpa dia mengabaikan dunia. Maka di dunia dia masih mau kereta, dia masih mau rumah yang selesa, dia mau kekayaan, dia mau kesenangan, dia masih mau rezeki-rezeki. Bukan dia tidak mau kerja, dia rajin bekerja, terus mencari harta dan keuntungan. Dia tidak menolak ke semua itu. Yang menolak semua itu bukan orang wara. Yang menolak duniawi itu bukannya orang wara. Itu orang manusia jahil agama. Yang menolak duniawi itu bukannya wara, tetapi buak yang jahil agama. Sebab orang yang faham agama, dia tahu Allah berkehendak supaya umat Islam mengejar dunia, tetapi dunia yang mendatangkan keuntungan akhirat. Artinya bukan dunia ala Robin Hood. Dia tidak mau menjadi Robin Hood modern yang mencari kesenangan dengan cara merompak orang kaya. Artinya mencari kesenangan dengan cara yang salah. Umat Islam bukan Robin Hood modern.
dia umat Islam yang berkualiti tinggi, maka keretanya boleh besar, rumahnya boleh besar, gajinya boleh besar, jawatannya boleh besar, tetapi dia tidak mengambil semua itu menggunakan cara yang haram. Dia tidak memperoleh semua itu dengan jalan yang salah. Dia masih menuntut, dia masih mengikut syariat. Maka kekayaannya kekayaan yang mengikut syariat, tidak terbabas melakukan yang haram. Dia tidak terjebak dengan sistem riba. Dia tidak lupa mengeluarkan zakat dengan kekayaannya. Semua itu tidak dilupakannya. Sebab itulah antara tuntutan berjalan di atas siratul mustaqim. Maka dunianya menguntungkan akhirat. Kekayaan yang halal yang dikeluarkan zakat sedekah, contoh kepada Palestin, pada bumi Gaza, Syria dan sebagainya, dia tak melupakan mereka, maka dia merupakan kesenangan yang mendatangkan kesenangan di dunia, tetapi juga menguntungkan akhirat. Allahu Akbar. Itulah manusia yang beruntung. Beruntung di dunia, beruntung di akhirat. Itulah manusia yang beruntung disebabkan dia berjalan di atas siratul mustaqim. Sebab itu tuan-tuan hadirin sidang Jumaat yang dihormati lagi dimuliakan, jangan tertipu sekadar melihat manusia berkereta mewah. Jangan tertipu sekadar melihat manusia berkondominium hebat. Jangan tertipu dengan jawatan dan gelaran. Jangan terpedaya dengan semua itu. Sebab ada manusia zaman dahulu yang hebat sangat, namanya Qarun. Ramai terpedaya dengan kekayaan Qarun. Akhirnya Qarun tenggelam. Akhirnya Qarun ditelan bumi. Kekayaannya tidak menguntungkannya sedikit pun. Akhirnya dia dikutuk, dilaknati oleh Allah. Maka jangan tertipu sekadar melihat kehebatan manusia di dunia ini. Kita hendak mencontohi sebagai contohnya Nabi Allah Sulaiman, kaya raya, kekayaan yang tak mampu ditandingi, tetapi kekayaan yang disyukuri, kekayaan yang tidak merosakkan takwa. Itulah yang kita mau. Justru jadilah kaya, carilah kesenangan, tetapi jangan sampai ke semua itu merosakkan destinasi. Jangan sampai kekayaan merosakkan destinasi, yaitu akhirat. Sehingga akhirnya sampai di sana ingin tersenyum, ingin tertawa di sana, tiba-tiba meraung dan menangis sebab diumpan masuk neraka waliyadzubillah. Itu manusia yang malang, itu manusia yang rogi. Kita tak hendak contohi manusia senang seperti itu, waliyadzubillah. Tuan-tuan hadirin sidang Jumaat yang dihormati lagi dimuliakan, maka untuk berjalan di dunia ini secara yang selamat, jika di dunia kita perlukan peta dan juga GPS, apatah lagi menuju akhirat lagi memerlukan peta. Dan telah disebutkan tadi, peta itu secara dasarnya ialah Al-Quran. Justru kita perlu memiliki ilmu, apatah lagi ilmu agama, tanpa kita mengabaikan ilmu duniawi, tetapi ilmu agama lah yang di atas sekali. Sebab ilmu agama mengajar kita tentang the do's and don'ts in life. Ilmu agama lah yang mengajar kita tentang apa yang haram dan apa yang harus dalam hidup ini. Dengan ilmu lah neraca kita betul. Dengan ilmu lah kita sedar akhirnya dalam beragama ini Allah mahu kita laksanakan Islam secara total, bukan separuh-separuh. Bukan separuh ikut apa yang I mahu, separuh lagi ikut apa yang Allah mahu. 50-50 of God. 50% from you and 50% is my own way of life. Is that okay, God? Pastinya Allah akan mengutuk kita yang bersikap seperti itu. Sebab itu bila kita faham Quran, kita faham perintah Allah yang ini. Perintah Allah yang ini itu apa bunyinya?
Bunyinya begini: Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah, sampai ke hujung ayat. Wahai mereka yang ada iman, laksanakan Islam secara total. Imam Ibn Katsir dalam kitab tafsirnya mengatakan ayat ini merupakan kehendak dan perintah Allah supaya umat Islam mematuhi agama Allah, syariat Allah keseluruhannya, bukan separuh-separuh. Itulah kehendak siratul mustaqim. Sayang sekali di negara yang tercinta ini ramai orang masih faham Islam 50-50 disebabkan kejahilan. Maka disebabkan kejahilan 50-50 itulah akhirnya wujudlah benda yang sebagai contoh. Ya, kita nak adakan selawat perdana, maka sibuklah kita habiskan wang. Tapi alhamdulillah untuk kebaikan, maka sibuklah kita menghabiskan masa. Tapi alhamdulillah untuk kebaikan, untuk mengadakan selawat perdana. Selesai selawat perdana, selang beberapa bulan nak adakan pula konsert K-pop perdana. Itu manusia 50-50. Kononnya dia warak, tapi itu bukan warak namanya, itu juhala namanya, itu jahil namanya. Waliyadzubillah. Allah mengatakan hayati Islam total 100%. Tiba-tiba kita hayati Islam, contoh di penjuru hiburan ada selawat perdana, ada pula K-pop perdana. Kemudian umat Islam, contoh wanita yang berpakai tudung, tutup aurat penuhnya, berpelukan pula dengan artis K-pop. Di satu penjuru menutup aurat, pakai tudung menutup aurat, berpeluk mendedahkan aurat balik. Ini contoh kejahilan yang jelas depan mata kita, yang bukan disembunyikan untuk kita korek bahasa ini, yang menonjol dengan jelas sekali. Justru umat Islam di Malaysia jangan lagi duduk di bawah tempurung kejahilan. Buka tempurung kita, buka sikap kebodohan kita. Mari kita belajar agama. Dan belajar agama bukan sekadar mengenal huruf Quran, bukan sekadar al-on, bukan sekadar abadah sajah, bukan sekadar tajwid, bukan sekadar ihfa, izhar, qalqalah dan sebagainya. Ya, lebih daripada itu. Al-Quran peta hidup, bukan peta mengaji dengan dengung dan lagu semata-mata. Ia peta hidup. Jika sekadar Allah turunkan Quran untuk kita mengaji dengan suara yang sedap, maka itu tujuan yang tidak lengkap. Tapi Allah mau kita mengaji dengan suara yang sedap, dengan tarannum, dengan tajwid, kemudian memahami, menegakkan, menghayati. Dan bila menghayati bukan separuh-separuh, tetapi udkhulu fis silmi kaffah, tegakkan Islam secara kafah, secara total, secara sempurna. Itulah kehendak Allah, itulah dia siratul mustaqim. Justru apabila kita berdoa ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus, ia doa yang besar. Dan alhamdulillah Allah telah kurniakan jalan yang lurus kepada kita. Permintaan telah Allah jawab. Allah telah utus Rasul membawa Al-Quran yang lengkap kepada kita. Itu formula jalan yang lurus. Cuma kita hari ini must do our own homework. Kita kena bangun buat kerja kita sendiri. Apa kerja kita? Belajar Quran, cari ilmu. Itu kerja yang kita kena buat. Allah tak suapkan ilmu itu kepada kita. Kita kena berusaha. Semoga insya-Allah kita akan keluar dari tempurung kita masing-masing. Dan semoga insya-Allah Al-Quran pada kita bukan sekadar huruf dan dengung lagu yang sedap. Ia lebih dari itu. Lebih penting kita nak tadabbur, nak memahami di samping mengaji, dan kemudian menghayati secara yang sepenuhnya. Semoga dengannya kita selamat berjalan di atas jalan yang lurus menuju destinasi yang sejahtera insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin.
Wahai mereka yang ada iman, laksanakanlah Islam secara total ataupun sepenuhnya, dan jangan diikut langkah-langkah syaitan. Mereka kesemuanya merupakan musuh yang nyata bagimu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bihi minal dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat astaghfiruh fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.